Бусалба нах Тустар-гӀалан чу бахана хилла Ӏуьйра-ламаз хан хуьлучу хенахь, ткъа цу гӀалахь тӀом марсабаьлла хиларна, дукха тӀех сов къиза хиларна, бусалба нахе шен хеннахь Ӏуьйра-ламаз дан ца делла. Джалула а буьйсина санна, коьрта эшарца а ламаз дан таро ца хилла церан. Ӏуьйрин малх хьалабаьллачу хенахь дина цара Ӏуьйра-ламаз. Тустар-гӀала схьаяккхар хьаха мел до, Абу Муса ал-АшӀари, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа гӀайгӀане воьдуш вара иза, чӀогӀа сингаттаме вужара иза. Олара цо: «ВаллахӀи, цу дийнахь Ӏуьйра-ламаз ма дайира оха. ВаллахӀи, Ӏуьйра-ламаз дукха ма деза суна, Ӏуьйра-ламаз гӀоле ма хета суна эзар толамелла а». Цу дийнахь боьдуш тӀом хилар бахьана долуш, ламаз дан цхьанний агӀор аьтто ца хилар бахьана долуш диснера церан ламаз, бехказло яра царна. Амма Абу Муса ал-АшӀари, радияллаху Ӏанху, шайн бехказло хеташ вацара, эзар толамелла а Ӏуьйра-ламаз дукха ма деза суна, гӀоле ма хета суна олий, сингаттаме вужуш вара иза. ЧӀогӀа тидаме лаца безаш болх бу иза. Ӏуьйра-ламаз дайар, я муьлхха а АллахӀан парзех цхьа парз дайар, бусалба нах эшар уггара а коьртера бахьана ду, бусалба нах гӀелбалар бахьана, бусалба нах сийсаз хилар бахьана. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, билгалдаьккхинарг ду: «إنكم تنصرون عليهم بطاعتكم لله». АллахӀа шайн мостагӀашна тӀехь толам ло шуна, шу АллахӀан муьтӀахь хилар бахьана долуш, «ومعصيتهم لله», уьш АллахӀан Ӏеса хилар бахьана долуш. «فإن تساويتم في المعصية», нагахь санна АллахӀан Ӏеса хиларгахь шу цхьатерра дӀанисделча, «كانت لهم الغلبة عليكم بقوة العدة والعتاد». Шун тӀехь толам цаьргахь хир бу, церан ницкъаца а, кечамца а, гӀирсаца а. Бусалба нах АллахӀан муьтӀахь болчара дӀабевлча, АллахӀ царна гӀо дечара дӀаволуш ву. Нагахь бусалба нах АллахӀан муьтӀахь хилахь, АллахӀан дин лелош хилахь, АллахӀ царна гӀо деш ву. «إن تنصروا الله ينصركم», нагахь аша АллахӀан гӀо дахь, АллахӀ гӀо дер ду шуна. Цу заманашкахь бусалба нах кӀезиг хиллехь а, бусалба нах даккхий персой эскарш хӀаллакдеш го вайна, чӀогӀа чӀагӀйина йолу персой гӀаланаш бусалба наха егош, эгош го вайна. ХӀунда аьлча цу хан чохь бусалба нах АллахӀан муьтӀахь хилла дера, шайн бехказло йолуш тӀаьхьадиссина долу ламазна а цхьаьна сагатдеш, гӀайгӀане боьлхуш уьш хилла дера. Амма бусалба нах Ӏеса хӀумнаш лелийча, дуьнено церан дегнаш дуьзча, тӀаккха эшам бу царна тӀебогӀуш. Доцца аьлча, толам АллахӀан муьтӀахь хиларций бен хуьлуш бац, я эшам бац АллахӀан Ӏеса хиларций бен хуьлуш. Нагахь Ӏуьйра ламаз лар ца деш, АллахӀан парзех муьлхха а парз лар ца деш стаг валахь, и стаг ша лелачахь, цо бечу балхехь, цо дечу гӀуллакхехь АллахӀа гӀо дер дац цунна, АллахӀа тавфикъ лур дац цунна. Нагахь АллахӀан парзаш лар ца деш, АллахӀан дозанаш лар ца деш дерг ша долу уммат далахь, гуттара а тӀаьхьадиссина хир ду и уммат, гуттара а эшамехь сийсаза хир ду иза. Цхьаболчара шайн бехказло лахтар ло, Ӏуьйра ламаз хан хала хан ю, гӀовтта ца ло. Амма хӀоранна а хаа деза, адамийн дан ца луш дерг АллахӀ тӀедуьллуш воций. Вай дагӀмашна гӀолехь дерг, пайден дерг, вайл а дика АллахӀ вайна хууш вуй. Ӏуьйра ламазца къастош бу собаре берш, шайн ийманехь бакъберш, муъминнех магӀарш Ӏуьйра ламазца цӀанлуш ду. Муъмин нахех бу шаьш бохуш, церан магӀаршкахь лелаш болчарех, жима хало тӀееанчул тӀаьхьа шайн кӀажош тӀе юхакхетар болуш, дуьненахь а, эхартахь а эшамехь болчарах. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мунафикъ верг а, муъмин верг а къастош верг Ӏуьйра ламаз дара. Мунафикъ стагана чӀогӀа хала ламаз ду иза, муъмин стагана атта а ду иза. Ткъа Абу Муса ал-АшӀарис, радияллаху Ӏанху, цу ламазан оццул чӀогӀа сагатдаро, шен бехказло йолуш и ламаз тӀаьхьадиссар шена дагадеача, цуьнан гӀайгӀане вахаро, цуьнан сингаттаме вожаро билгалдоккху вайна. Ӏуьйра ламаз бусулба стеган дахарехь чӀогӀа коьртера лакхара меттиг.